alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Ó gbàgbé kó má kírun torí tó bá yà sún lórí irun àtàlùwà láṣẹ. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà torí tó bá ti sún lórí irun àtàlùwà láṣẹ. Ìsọyìn ló lé ẹni ìlú Ìbàdàn torí kó wá Ṣàngó torí tó bá yà sún lórí irun àtàlùwà láṣẹ. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà torí tó bá ti sún lórí irun àtàlùwà láṣẹ. Ìwọ ò bá jẹ bẹ́ẹ̀ sọ́mọ́ kí ni ìwọ ò ní jẹ ẹ̀wà ńlò ní jẹ́ lájẹjù Ẹyin kí ló bá sójà líle kùlì àní kí ló bá sójà líle ẹyin kí ló bá ti inú mọ́tò ẹwà kí ló bá tààrin ọjà ẹyin kí ló bá tààrin ẹbí kùlì kí ló dé tó bá tẹ́kùn jẹ ẹyin òwò nǹkan gidi mórí ẹyin ó fà só láwùjọ ẹwà kí ló fà só láwùjọ ẹyin kí ló bá tààrin ọjà kùlì ká máa yà sókiri lé ẹyin ká máa yà sókiri lé o ẹwà kí ló bá tààrin ọjà ẹyin ká máa mẹ́sọ̀ kiri kùlì kí ló bá ti so last man ẹyin kí ló bá so last man ẹwà kí ló bá ta àwọn ọlọ́pàá àǹtí ló bá ta àwọn ọlọ́pàá kùlì kí ló bá ta àwọn kọ́pù àǹtí ló bá ta àwọn sójà ẹwà ká máa yà sókiri sá àní kí ló bá sójà líli. ẹwà ni jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà torí tó bá ti sún lórí irun àtàlùwà láṣẹ. Ká máa ṣàlùwà lákàrò ojú gbogbo ká máa kírun ká máa fún dìpọ̀ àwọn tẹjọ ń kírun gan onírun torí sọ ẹ̀rọ pa irun wọn jẹ́ torí páwọn náà gan onírun mọ́ o. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà o torí tó bá ti sún lórí irun àtàlùwà láṣẹ. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà o torí tó bá ti sún lórí irun àtàlùwà láṣẹ. Mùsọ́lá kọ̀ọ̀kan wá tàlùwà láṣẹ ẹ̀kejì ẹ̀kẹta tàlùwà láṣẹ ẹ̀kẹrin nìkan ló tó mórí bá.